بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali ku, manga Bangsamoro, babay mama, pakikineg pagilay sa kanu nia man a live tanu sa kanu nia ba a gay na Ahad, na sukur tanu sa Allahu Ta'ala ka nakasampay tanu manem sa kanu nia a gay. Endu pangenin tanu sa Allahu Ta'ala na pamalasan tanu nin sa madakel a mapia sa dunia akhirat. Maitu bun mambu, pedsukuran ku sekanu a manga suled ku, sabap sa kanu kapagapasu, kapedtinggapasu sa kapamakikineg sa kanu manga bitiala tanu sia, ya tanu kambitiala na su bitiala sa kanu agama tanu agama Islam. Saguna nia manga pagali ku manga Bangsamoro na ya tanu maudu atawa ka topic a pembitialan na ikaisa kanu manga sahabiyat, ya maitu na su manga sahaba atawa ka su manga tagapeda nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanu timpu nin, ka entu ba i nakua tanu nia ba maana na sahabi ba nia, sa kanu kinapangagi tanu sa kanu pedtalun antu, ngin-ngin i pedtalun a manga sahaba. Na entu ba i sahabi atawa sahabiyat. Magidsan bun i babay mama, ugaid a ya nin bida na su mama na sahabi, su babay na sahabiya. Na nia ba ya nin katimbelan nia na su natimpuan nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babay mama, sa nag-Islam su entu ba a taw, sa naginugut kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa nailay nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na naginugut lun sa kanu Nabi, ya nin maana su inipangenggat u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya nin maana su agama. Na ya tanu nia pembitialan saguna na sia sa ikaisa kanu manga sahabat atawa ka manga sahabiyat, manga sahaba, manga babay. Kagina nambitiala tanu sia sa kanu manga mama, na aden kanu manga suled u i napangeni nin i embitialan tanu nia ba. Kagina endu mambu kakineg u uman i isa sa lekitanu i ngin ba mambu i upama na sia sa kanu sangan u babay, atawa ka ngin mambu i manga pinggalebek u manga babay kanu entu ba a timpu. Sa kanu entu ba nangauna antu manga taw, manga Muslim. Na ya tanu nia pinamili, napamili sa saguna a embitialan tanu na su si Khadijah, wata ni Khuwailid. Khadijah bint Khuwailid radhiyallahu anha. Nia ba su paganay a nagkaluma nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atawa ka ped a kadtalu na paganay a kaluma nin. Na nia ba na ikaisa nia liu pan kanu kinagkaluma nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa lekanin, na ya nin maana sahabiya sekanin. Ya nin maana na ped a nakatagapeda kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endu naginugut sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sabap lun na sahabiya sekanin. Na liu pan su kadtalu sa upama na kaluma nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa ya tanu nia ba i paganay a kaluma nin maana na edtalu tanu antu. Na nia, na ya nin ngala nia, si Khadijah nia sa kumplitu, malu papegkalindun, na tig nin a si Khadijah, wata mama ni Khuwailid. Nia ba i ama nin na Khuwailid nia. Si Khuwailid man antu, na ya nin ama na si Asad. Si Asad na ya nin ama manem na si Abdul Uzza. Si Abdul Uzza na ya nin ama na si Qusay. Si Qusay na ya nin ama si Kilab. Al-Qurashiyah, ya nin maana bangsa Quraysh. Kagina sia sa Arab na nia ba i kuana mu kinabida nilan, na apia su manga apu, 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 na upama na nakasulat atawa ka kalabit. Sa lekitanu na kagaga bun ugaid a mapanuntul pan a benal. Na sia sa manga Arab a nia antu pakasulat pan sa upama na malendu a benal na kalabit pon. Na entu ba i katimbelan nin, ya nin ngala si Khadijah, a wata ni Khuwailid radhiyallahu anha. Na bangsa Quraysh. Na ya nakagelal sa nia ba a babay, at-tahirah, al-mulaqabah bit-tahirah. Nagelalan sekanin sa suti. Endu ped pan a nadtalu na sekanin ba i, upama mbitiala sa kanu manga babay na sekanin i mapulu nu manga babay nu Quraysh. Sia i nia nakapaguyag-uyag a babay sa ya nin mana na pamilia mapulu endu mapia sa ya kinambata salkanin na kakineg tanu i su istoria, kinakapanggubal sa nia ba Kaaba ba nia. Sa tig nin a binedtuan sa Amul Fil. Uway, inangayan ni Abraha i namba Kaaba ba anan kapanggubalen nin. Na entu ba a timpu, binedtuan ba antu sa lagun a mafil, lagun a gagia na ya umul i Khadijah na naka-15 lagun. Uway, santu ba a timpu. Na entu ba, si Khadijah nia na isa i nia a babay, ya nin mana na masla i kapamikil, ya nin mana na upama na balaakal sekanin, endu babay a upama na, ya nin mana na nabadtug sa kapia na tindeg, endu nabadtug sa kapia na kapagitung. Uway, taman sa ya den kangadakelan kanu manga kangasalanan kanu manga Arab, ya nin mana su manga Arab a manga masla i bansa nin, na kalinian nilan. Uway, sa magkaluma nilan. Na kagina ka maitu, na ya pagan-paganay a nagkaluma na nia ba a babay sa da nin pan magkaluma su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kagina pembitialan tanu sa maya paguna ini, si Khadijah ka nia ba i pun a bitiala tanu nia. Na entu ba. Ya nin mana na ya pagan-paganay a nagkaluma nin a mama na bedtuun sa Abu Hala. Si Abu Hala a wata ni Zurara. Ya nin pamilia i nia ba na Tamimi. Ya kadakel a nambata nilan sa kani Hala ba nia, si Abu Hala ba nia, sa kani Khadijah, nia ba i nagkaluma ni Khadijah paganay, radhiyallahu anha, na dua kataw. Si Hala endu si Hind. Nia ba. Ya nin mana, malinganan tanu, nia ba i paganay a nagkaluma ni Khadijah radhiyallahu anha, na si Abu Hala ba nia i ngala nin, nia ba i ngala nin si Abu Hala, a wata ni Zurara, na ya nia nambata na dua kataw, si Hala endu si Hind. Enggu su maitu na minatay si Abu Hala. Ya nin mana na minatay si Abu Hala sa kanu ulian nu entu ba. Ya nin mana su maitu na nabalu su Khadijah. Enggu su maitu na nakagkaluma manem sa kanu ulian nu entu. Sa ulian ni Abu Hala, kagina minatay si Abu Hala, ya nin nagkaluma na si Atiq bin Aiz bin Abdullah Al-Makhzumi. Entain antu, kanu ulian ni Abu Hala, nakambata silan kani Abu Hala sa dua kataw, ya nin ngala i wata nin antu si Hala endu si Hind, na ya manem nagkaluma ni Khadijah sa ulian antu ba na si Atiq, nia ba i ngala na mama ni Atiq, a wata ni Aiz, a wata ni Abdullah Al-Makhzumi. Da gaid kauget i timpu nilan sa nia ba kani Atiq ba nia na nakambelag silan. Kambelag silan. Enggu su maitu, enggu silan makambelag, na madakel i nakatundug kanu ulian nu entu a pedsangul, pangaluma manem sa kanu Khadijah radhiyallahu anha. Nasuatan nu Allahu Ta'ala. Sa su manga mapulu bun nu manga Arab, su manga upama na manga bansa benal ka bangsa Quraysh bun i midtundug-tundug, pangaluma lun. Na ugaid a da den sekanin talima. Kagina ya nin napagitung na ya nin tinemu i di den sekanin mangga sa kanu kapedtuganul nin sa kanu manga wata nin. Endu su kapagitung nin sa kanu kapegkuyag nin, kagina tidtu-tidtu i kakawasan i nia babay. Si Khadijah ba nia na tidtu-tidtu kakawasan. Ka mapakay sekanin i kakawasan sia sa Makkah sa nia ba timpu. Uway. Na ya nin nggalebek, na ngin i tig nin a di ku katawan, pakasugat bun i ya kinakatanug ku mapapambulanti, ya nin mana na aden manga mama a pelusal kanin, na papegkapitan nin ba entu, papelakaw nin, na pangganin sa kulta na entu ba pendagang ba entu, sambala-bala i pebongan na manga mama ba nia. Na ulian antu na makauli silan, na nambitiala nilan su untung. Na upama ka ya untung i mapembaden, na maitu ba. Na entu ba i galebek nin, ya nin mana pedtana bu sekanin sabap kanu kasela nu tamuk nin. Na entu ba i natu nin a negosyo. Na kagina su manga mama mambu antu na pegkiug silan sa entu ba i ukit a kapantiali nilan. Na upama na kumua silan lu sa kanu kuana sa kapital, lu sa kanu tamuk i Khadijah, kagina entu ba mambu i ukit i Khadijah, sabap sa kakawasa na babay, na malakaw silan, ulian antu makambalingan silan na untung, na ikaang i madakel benal. Na ngka panggu su maitu ba, na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dikena pan sekanin nabi. Uway, dikena pan nabi. Na ugaid na badtug den sia ba sa Makkah nia sa ikaisa a mama a benal-benal kambitiala nin. Kasaligan a benal. Endu mapia benal palangay nin. Na ngka pan ka nakineg i Khadijah. Uway, aden sabut i Khadijah sa nakasampay sa lekanin i nia ba a mama. Mama a kasaligan a benal, endu mapia i palangay nin, endu upama na bantang i kambitiala nin. Na napamikil i Khadijah sa tukawan nin sa makuntak nin, kagina tukawan nin sa pandagangan nin. Lu sa kanu tamuk nin antu. Mana kapakay nin kanu manga mama antu a pegkua sa kapital sa kanu Khadijah. Na sa taman bu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katawan tanu i miskin a bun sekanin, ya nin galebek sa kanu timpu pan a entu ba kangudan nin kagina mangudan sekanin sa nia ba, na kapedtuganu sa kambing. Uway, nia den ba i mapeg linabit a tarikh, istorya, na pedtuganu sekanin sa kambing. Entu ba i kumbaya pantialian nin. Taman sa nia bun ba i galebek u manga nabi man, langun nu manga taw a nanganabi na nia ba kapedtuganu sa kambing. Enggu su maitu ba, na minayun si kuana Muhammad. Ya nin mana na amengka ilen ta i bitiala nia, dikena sekanin i midsaba-saba. Ka ya upama na kinumuntak na si Khadijah. Sa inukit nin sa upama na panun i kinakuntak kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taman sa pidtalu nin i tig nin amengka miyug ka na amung ka sa upama na sia sa maya ba i kapanegosyo nia atawa kapapendagang ku sa manga mama nia. Minayun su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa ya pan pidtalu ni Khadijah, na enggan ku tig nin seka sa ya pan madakel sa kanggay ku sa nia manga mama nia. Masuk kuana ibida nin. Ibida nin. Sa taman bu na pinanutan ni Khadijah sa maitu su Muhammad, sa aden wata a mama a panunugun nu Khadijah a ya nin ngala si Maisarah. Di ta katawan upama ilay, pakikinegen tanu ba i panunan, pinanutan nin. Taman sa tig nin sipati ka. Ilay ka tig nin, ngin i ngala nin i manga upama na manga tudtulan a makineg ka sa lekanin, uway-uway nin ba. Enggu su maitu na limayag lun su Nabi Muhammad, na limayag lun su Muhammad sa lu silan mibpalung sa Sham. Sia ba sa tig nilan a Suria nia atawa ka Syria, sia ba, san ba manga lugal. Na ka ya nin mana sa maitu, endagang sekanin. Na ya nin katimbalan man na tidtu-tidtu, tig u basa ta kalagan katudtul. Na madakel i nailay ni Maisarah, madakel i nailay nu mama antu, wata mama, dikena babay nia. Na entu ya nu kakineg u Maisarah. Na maya bun bu kena sia sa manga ngala na aden bun makineg ka aden tanin, Maisarah, Khalifa, Ubaidah, na ngala na mama bun i nia. Na entu ba. Na ya nin katimbalan enggu silan makauma lu sa pendagangan antu. Na entu ba i pidtalu a upama ka sia sa basa ta mana linipus ka nambuligan, pimbuligan a taw. Uway. Na tidtu-tidtu kinauntung nilan. Tidtu-tidtu kinauntung nilan. Entu ba muna su kabarakat upama na barakat ba na kinandagang. Na sa maitu antu mambu na ya umul u Muhammad sa nia ba timpu na 25 lagun sekanin. Na si Khadijah, na ya nin umul na 40 lagun. Uway, ya nin mana sa maitu, ya nin embidayan na 15 lagun. Uway, 25 i umul u Muhammad, na su Khadijah na 40. Na enggu silan makambalingan, na ya nin katimbalan na napia benal i ginawa ni Khadijah, sabap santu a nanggula atawa ka kinauntung. Na endu sa tanan aden manga report, inilakit antu i wata antu a panunugun nin a mama a nailay nin mayu manga sabayang. Uway, na di tanu pamanudtul nia kagina malendu i nia. Upama, aden nangilay nin a kuana, kapia antu ba i kinauma nilan antu sa pendagangan antu a tidtu pimbuligan a taw. Ka Upama na makagepeg. Sa ya nin mana aden manga tanda-tanda u kuana. Enggu su maitu ba, na entu ba, napia benal i ginawa ni Khadijah, ugaid a aden nu tig u linabit u manga ulama, kigkuan sa kanu manga nia ba i manga kitab a nia ba, tudtulan, nia ba i manga sira. Sa adidipan intu kinapia na ginawa nin antu sa kinandagang antu. Ka maitu ba mapia gaid intu, ugaid a ya minuna lu na inatuan sekanin, na ya nin mana na nataguan nin su Muhammad sa u masulut, na panun i, ya nin mana kadtampung nilan. Uway. Uway, kadtampung nilan. Ya nin mana man na entu ba, liu sa kanu kinapia nu ginawa nin sa kanu kinuntung u tamuk antu, a nakabida ka pila takep sa kanu manga panunugun nin a manga mama. Bida intu i. Ka entu ba i kangu na maya basa maya mana linipules. Uway. Sa kinambuli ka endu kinapamasa nu manga taw sa kanu dagangan antu upama na initian nu. Na entu ba enggu makauli na maitu ba. Na ya nin katimbalan mana, ya nin da den ka inatuan a upama sia kanu kinalabit u manga ulama un si Khadijah sa panun antu i upama na, ya nin mana nalinian nin su Muhammad sabap sa kagina su Muhammad antu ba, katawan nin bun andang i kasaligan, endu upama na benal i kambitiala nin, endu ya nin mana na mapia sekanin ba a taw. Na kagina nia ba man i manga babay a nia, manga agama bu mambu sa taman bu na nia ba i dait. Anggula nu babay na ped a ilay nin, na ngintu su mama na aden sekanin kapagagama na. Nia siged a tudtulan a nia. Enggu su maitu na napia i ginawa ni Khadijah sa kanu entu ba a tudtulan ta, maitu ba sa kinauntung a kinandagang antu. Ugaid a ya tidtu-tidtu pan tig nin nalinian nin u dikena entu bu. Ka ya nin tidtu-tidtu nalinian na su personal u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nalabit sia sa kanu inarab nin, na tig nin walakinna i'jabaha bi shakhsihi kana a'zama wa a'maq. Ugaid tig nin, na ya nin tidtu nalinian atawa ka nambiliban na su personal u Muhammad, entu ba tig nin i tidtu entu a masla endu madalem upama nu kuana a kinalinian nin. Ngaka pan ka minebpun i, ya nin mana na kapamikil nin den ba i panun a nia i upama na kadtampung nilan sa kanu Muhammad, ha? Na ugaid na pendua-dua sekanin. Pendua-dua sekanin kagina ya nin kapendua-dua na tig nin panun antu, panun i ukit nin. Uway. Nia na kaaden nia sa upama su mama, na maaden sa kanu mama i upama ka labi nu, upama ka su mauma nengka antu a masuditan i dait. Na maitu mambu su babay. Na enggu su maitu na entu ba, entu ba i kapamikil nin. Na panun antu i kadtampung nilan. Na ugaid a entu ba, pembalinganan ku tig nin panun antu i manggula nin i sekanin na 40 lagun sekanin. Na nan i mama nan, ya mana su Muhammad na 25 lagun. Uway, na ngaka pan ka nakasalta i aden a kauma a pakat nin. Pakat i Khadijah a bedtun sa ya nin ngala i babay a nia na si Nafisa. Nafisa a wata babay ni Mania. Uway. Wata babay ni Mania. Na pakat i Khadijah nia na nakauma i nia ba Nafisa nia sa da den mun ka pakat ba silan. Na enggu su maitu na tig a basa pagistoria silan, pambibitiala silan, na ngaka pan ka makamana-mana nasipatan ni Nafisa i aden bitiala ni Khadijah. Makamana-mana, ya nin katimbalan na masuk kuana da nin uman bantangi. Ugaid a pinasipat nin si Nafisa, atawa ka nakasipat si Nafisa sa aden kahanda nin kani Muhammad. Uway. Su Muhammad sia i mana masulut. Na upama na makatampung silan. Uway. Taman sa pagistoria silan. Sa madakel i kambitiala nilan. Na entu ba enggu su maitu na ya pidsangu mambu ni Nafisa, enggu su maitu ba sa nasipatan nin, sa dikena bun pembantangan ni Khadijah, uway, kagina kasipatan ka man i upama na taw. Na taman sa tig i Nafisa, nuk ngin tig nin i problema tig nin. Upama tig nin ka kuana, sa bitiala nengka nan. Na entu ba i kuana nia tig nin, kagina panun mambu i upama na matua sekanin, 40 lagun na entu i 25. Na tig i, mau-mau pinakaulu ni Nafisa sa tig nin di. Ka seka tig nin Khadijah, na aden man tig nin mambu manem leka, upama na katinggian. Sa seka tig nin na aden tig nin, upama na naibped nengka su manis. Ngin i nin, tig nin, seka tig nin na zatal hasab, wan nasab, wal mal, wal jamal. Aden bansa nengka, ha? Endu upama na su, ya nin mana bansa, endu tatamuken, endu mapia i palas nin, taman kanu nia ba su dikena ba na bitiala kanu hadis, tunkahul mar'atu li arba', ya kapangaluma nu mama sa kanu babay na di lemiu sa pat timan. Ugaid a ipaguman ku bu sia sa bitiala nia. Tig nin kapia na palas nin, endu tamuk nin, endu bansa nin, endu upama na kapia na palas. Basta pat timan. Na ya nin katimbang na naibped i Khadijah intu. Na da tig nin kuana, ngin tig nin, upama na da ka tig nin pendua-dua u Kadnan antu tig nin na kalinian ka nin. Taman sa ya ku tig nin, tig i Nafisa kani Khadijah, kapedtalu sa nia tig nin sa masu kuana da ka penggeda-geda sa di ka upama na kalinian nu Muhammad na subla tig nin i kadakel nin i pedsangu sa leka. Uway mana pun na bitiala tanu antu a enggu matay su kaluma nia si kuana, si, entain pan antu, si Abu Hala, na nagkaluma nin manem si Atik, ha? Na enggu su maitu a di den pegkiug na madakel bun i pedsangu lun, ha? Na da den kiug, na entu ba i pedtalu ni Nafisa, kagina katawan nin a tudtulan nin antu, seka tig nin na liu pan tig nin sa kapia na bansa nengka, endu tatamuk nengka, mapia i palas nengka, endu kagina kakawasa a benal. Na madakel bun tig nin i pedsangu sa leka. Uway, na katawan ni Nafisa nia, ya tig nin pedsangu sa leka na su manga bansa bun a manga kuan, endu manga sela a manga taw sa manga bangsa Quraysh. Na ya nin mana tig nin na aden bun inam sa upama kuana. Uway. Na enggu su maitu, na ya nin mana na katana su ginawa ni Khadijah. Uway sa, ya nin mana nasabutan nin i aden enggula ni Nafisa. Na pakangkasan ta i tudtul. Enggu su maitu na tig i Nafisa maitu na mati limiu si Nafisa lu sa kanu walay ni Khadijah, kagina pimbisita nin bun na linemu sekanin kani Muhammad. Entu ba i katimbang nin. Linemu si Nafisa kanu Muhammad. Na enggu mauma nu Nafisa su Muhammad na inimbitiala nin. Tig nin, ya nin pidtalu lun, na tig nin, Muhammad tig nin, upama na papanidtun ta ba upama na, mata pamanidtun tig a kuana, sia sa basa ta. Na tig nin, ma yamna'uka an tatazawwaj? Nia ba i Arab nin. Ngin tig nin ka di ka pan tig nin pangaluma? Na ya katawan i pidtalu nu Nabi Muhammad, tig nin, ma biyadi ma atazawwaj bih. Da tig nin, ngin tig nin i pangaluma ku san. Sa masu kuana da tig nin tamuk ku. Kagina miskinan. Qalat Nafisa, ya pidtalu ni Nafisa na tig nin, fa in kufita wa du'ita ilal mali wal jamali wash sharafi wal kafa'a, fa hal tujib? Ya nin mana intu, upama tig nin ka, masu kuana, atulen tig nin sa leka i tamuk antu. Atulen sa leka, ya nin mana di nengka maproblema. Uway, i tamuk. Na maitu bun. Na aden pan tig nin, upama di ka makagastu, entu ba i katimbang nin. Na maitu magidsan i tamuk. Uway, di ka tig nin makagastu, na ya pan tig nin, mapangaluma nengka a babay, na aden tamuk nin, endu mapia pan i palas nin, na mapulu pan i bansa nin, na upama na kumplitu pan ka, apia endaw kuana na makagaga, ha? Na upama na di ka pan makagastu na ngintu tig nin, mayun ka. Mayun ka. Na enggu su maitu na tig nin faraddada mutasailan. Makamana-mana pendua-dua su Muhammad. Tig nin panun antu? Panun antu tig nin i pedtalun nengka anan? Na ya pidtalu ni Nafisa sa sinambutan nin a benal tig nin si Khadijah tig nin a wata ni Khuwailid. Na katawan nu Nabi Muhammad intu, katawan nu Muhammad kagina kakawasa a benal endu kuana kagina entu ba i upama na, ba pegkuasa upama na entu i kinapandagang lun antu. Faqal, ya pidtalu nu Muhammad na tig nin, in wafaqat faqad qabilt. Amaingka tig nin ka mayun, sa ya nin mana maitu ba makatampung silan na taliman ku bun tig nin. Na mangkas a benal i kinaluma ni Nafisa, upama kinemua nin a pegkuasa pahala nia. Sa lumibuang kani Khadijah ka upama na pinanudtulan nin su Khadijah sa tig nin mapia tudtul. Mapia tig nin a tudtul saguna. Na pinanudtul nin i, ya nin mana na inilakit nin kanu Nabi Muhammad, Atawa ka inilakit nin kanu Muhammad i maitu ba bitiala antu, upama na kadtambung nilan, na minayun su upama Muhammad, na bali napia ginawa ni Khadijah enggu su maitu man mambu, na ya pinggula nu Muhammad na pinanudtul nin kanu manga bapa nin, i upama na kalini den sekanin sa ka makagaluma sekanin, ya nin kalinian ba antu na si Khadijah. Na ngin i nanggula sa kanu ulian antu, na minangay mambu su bapa nin na si Abu Talib, endu si Hamzah, endu su manga pebpang kanu manga lukes nin, lu silan mibawang sa kanu bapa ni Khadijah manem, a ya ngala na bapa ni Khadijah ba na si Amr bin Asad. Sa ya nilan pinggula lun na nanayangguni silan, upama na kapanayangguni. Pinanayangguni nilan su entu i wata nu bapa nilan antu, di wata nu suled nilan, kagina su ama nu Muhammad si Abdullah na minatay, kagina manaut pan su Nabi Muhammad sa kinapatay nin, na nia ba i manga suled nin ba si Abu Talib ba nia, endu si Hamzah. Endu su salakaw pan kanu manga bapa nin. Nia ba i nananggitan nia salkanin sa kinasangul lun. Sa endaw mibawang ba nia ba si Abu Talib ba nia, manga bapa nin ba nia, nia ba su manga suled i ama nin, endu si Hamzah, endu su salakaw pan, na lu silan mibawang manem sa kanu bapa ni Khadijah a si Amr bin Asad. Taman sa wa khatabu ilayhi ibn akhi, inipanayangguni nilan upama. Upama na basa tanu saguna. Udi na inisangul nilan su wata nu entu i suled nilan antu. Na taman sa nanggula lu ba i upama kinapamagimasadan. Na ngin i nakatundug sia ba? Na ya nakatundug sia ba na kinagayung den. Way manga mapantek. Sa tapamantekan tanu. Na entu pan ka nanumbali silan sa upama na manga pinanumbali a madakel benal. Kagina entain i ngala nin, i tidtu na gitung lun. Nia babay a nia kakawasan. Ka apia ngin i kadakel upama na igastusan, na taman sa inipangeni kanu manga miskinan su langun nu manga napanumbali antu. Na sa taman bu na inopin su walay ni Khadijah sa para sa kanu langun nu pedtalabuk, endu magidsan bun i ya pedtalabuk i pagali, endu su manga kuana manga pakat. Na ngaka pan ka nia ba mambu a timpu, na naka-attend sia ba si Halimah, si Halimah Sa'diyah. Katademan nu bu, na nia ba su babay antu a nakapasusu kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa manaut pan sekanin. Dikena ba, ya galebek u manga Arab na manga wata nilan na pananggiten nilan lu sa dalem. Way, sia sa upama mapakay tanu sa maya sia sa manga barrio. Ipapabeti anu ba kagina anu ba manga Arab a papedsusu. Entu ru mega ba kinapapedsusu sa manga wata, pembayadan. Na nia ba i napamili a si Halimah ba nia, napundut. Nia ba na su tudtulan na si Halimah ba nia kagina ya galebek a manga Arab antu a papedsusu, na aden manga kuda nilan na upama na unta. Udi u kalipat unta na manga nia ba i kani Halimah ba nia istidi ka kalet, katagak, ka malumbat a benal. Na taman sa guna mapundut su Nabi Muhammad kagina, sabap entu, way, su Muhammad na madakel i inilay a sabalang. Ka migangkas a benal su pagedan nin, taman sa guna makauma lu sa kanu entu ba dalepa nilan antu, na langun nu manga kuana, manga kambing na minggatas, upama na madakel i nagedam. Inunta sa maitu wata poni, namba papedsusun na. Na asal bu na sandiawan tanu i entu ba i nanggula. Nag-attend si Halimatus Sa'diyah, kagina pinag-attend-an nin su wata nin sa kinapasusu. Dikena nin wata sa maitu sa maya wata kore. Usa kanu kagina nakapasusu nin. Na katawan nu, ya nakanggay salkanin a pinadtapiku enggu su minuli den na 40 a kambing. 40 a kambing, ha? Entain i minenggay lun? Ya minenggay lun si Khadijah. Kagina ini-premium nin intu sa kanu napasusu sa kanu kaluma nin, ya nin mana si Muhammad. Kangur. Tidtu-tidtu i kakawasan nin a babay. Na sia tabawang sa, enggu su maitu ba na, alhamdulillah upama na nakatampung su dua. Way. Su dua antu ya nin mana nia ba i pagan-paganay nia pun a nabitiala nia upama na kinapamilya atawa kinagaluma nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanu babay a nia ba i paganay a kaluma nin na si Khadijah, a wata ni Khuwailid radhiyallahu anha. Na bangsa Quraysh bun. Na ngin i nanggula, na sa maitu na pila i umul u uman i isa sa kanu nakatampung antu. Na maitu ba sa bitiala tanu antu kagina na si Khadijah na 40 lagun. Na su Muhammad na 25 lagun i umul nin. Na pila lagun i mbidayan nian, ya nin maana, ya nian mbidayan na 15 lagun. Uway. Ka iuman nengka su 15 lagun kanu 25 lagun, na 40. Na kagina ka maitu na asal di tanu kalipatanan, dikena pakagaid, ya nin maana na upama ka su mama na makapangaluma sa babay a matua, kagina amaingka entu ba i upama na inukul lun, serta na amaingka su babay mambu mapia. Na maitu mambu su babay antu makagaluma sa mama a upama na manguda. Na sia ta bawang sa ngin i nanggula na ya nin katimbelan na mapia a kinatiwalay taman sa entu ba su Muhammad na ya nakatundug sa nia ba kalinian nin na dsenggay-senggay. Dsenggay-senggay. Di gaid malini sa lemumpuk sia sa manga taw. Ya nin galebek, serta mambu na ipusan tanu ngin i kadakel a nambata nian sa kani Khadijah. Na ya kadakel a nambata nian kani Khadijah na nia, nem kataw. Nem kataw. Uway. Ka ya nin katimbelan mana su langun nu wata nin na nia ba i kaluma nin, upama na nakambata, ka su langun nu manga kaluma nin antu a madakel da. Entain nia ba manga wata nin ba nia, na si Qasim, si Abdullah. Ya nin maana, dua kataw i mama. Na nia man su manga babay, Zainab, Ruqayyah, Ummu Kulthum, Fatimah, nem kataw. Aden a edtalu a sakataw si Ibrahim, na sakababay antu. Uway, sakababay antu. Nalabit bun sia sa kuan nia ba. Na nia ba i nambata nilan. Na langun na nia ba a wata, na nia ba i ya nin nakambata na si Khadijah. Kagina su manga kaluma nin a ped mana si Aisyah radhiyallahu anha, su manga ped a da nin antu, da mbata, inunta su Aisyah na manguda gaid. Manguda man su Aisyah. Na su manga kaped na dikena kagina ya katatapan sa nia ba i kinapangaluma nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa nia ba i kadakel nin na amaingka ilen ka, batian ka i istorya nin, na dikena pantag sa maya kalini gakaluma. Upama na dikena ta upama na kuana, maya anan antu maya mabagel gaid upama lini, ugaid a aden linabit u manga ulama nia, aden politika sia. Ya pedtalun a politika na maya siyasa. Ngin i pedtalun a politika, aden kakua sia upama na tindeg atawa ka guna sa kinapakadakel sa upama na kinagaluma nia. Dikena pampana mu maya anan antu maya su Nabi Muhammad, tig a manga kontra na Islam maya shahwani. Ya pedtalun a shahwani maya mabagel i shahwa nin. Na namba aden rinemadung kanu manga ulama sa di. Nuk ngin i tanda nin? Ya katatapan sa nagaluma nin ba nia sa liu sa kani Aisyah nia, na langun-langun na balu, manga bituan, na manga matuan. Ka ya nin bu antu pan a kinagaluma lun na endu nin katimu. Endu nin katimu, endu serta na endu pegkabagel i da'wa nin. Kagina langun mambu nu nagaluma nin antu na aden pamilya nin intu. Na bali gabagel su da'wa nin. Endu tabang nin sa kanu entu ba a manga babay, a manga matuan. Uway. Dikena ba maya nakasut sa 9 kataw i nagaluma. Na dikena upama na maya mana kalini sa kapapangaluma sa maya mana maya nia ba, endan ta pan kapinakay na agama Islam nia, uway, dikena maitu i upama na di pakabenal su manga bitiala nu manga kontra nu agama Islam a pagumbal nian, maitu i pedtian nian sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sia ta bawang sa kuana. Nia ba i manga wata nin ba nia a nalabit tanu si Qasim endu si Abdullah, na nia ba i manga mama ba nia na dua kataw na minatay ba nia sa manga naut pan. Manga naut pan na namatay. Nia man a babay nia pat kataw, si Zainab, Ruqayyah, Ummu Kulsum, Fatimah, na nia ba na migkakasaad nia taman sa nakapag-Islam pan silan, ha? Nakapag-Islam silan. Ya nin maana sut ilan su upama na manga salan silan. Ugaid a namatay bun silan sa nauna silan kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya bu nasama sia a nauna su Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kinapatay na nia ba i Fatimah nia. Ya nin maana si Zainab nia, Ruqayyah, Ummu Kulsum, na migkakasela bun silan taman sa nakapag-Islam pan silan, endu natabuan nilan bun i upama na kasela nilan sa kanu bibiag pun su ama nilan, ugaid a minatay bun silan sa nauna silan kanu Nabi Muhammad. I nia ba Zainab, Ruqayyah na Ummu Kulsum, si Fatimah bu nia, na nauna matay su Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa namakanem ulan, na minatay man si Fatimah. Na nan i si Qasim a nia endu si Abdullah, manga mama nia na manaut pan silan, minatay den silan. Na langun na nia ba na ya nin ina na si Khadijah. Na enggu su maitu ba, na ya galebek u sa maitu su Muhammad dikena pan nabi. Dikena pan nabi. Na ya nin galebek sa nia ba, na endaw i kinatampung nian sa kanu Khadijah. Sa maitu ya nin umul na pila, naka-25 lagun. Na su Khadijah 40. Na taman santu ba mimbabataan silan. Na ya nin katimbalan na enggu su magan makasaut i umul nin sa 40 lagun. Na ya nin galebek na di upama na katatapan ya nin kalina kambisa-bisa. Kambisa-bisa. Taman sa gagapila gay, na aden pagangayan nia takub, ya nin ngala Hira, Hira. Uway. Nia ba sa ubay, nia ba sa ludep a Makkah bun, mana sia sa payaw. Na lu ba sekanin. Ya nin penggulan lu ba na pedsimba. Uway, pedsimba upama na pedtadem sa Allahu Ta'ala. Na pembalutu ni Khadijah. Na sakali muli a timbang gagapila gay, muli manem sa walay, ka kumua manem sa lutu, na mbalingan manem. Na maitu i galebek nin. Taman sa kinanggalebek nin santu ba na makatelu lagun. Na enggu su entu ba katelu nin lagun den. Taman mambu sa uman sekanin aden uman taginep, na da taginepen nia tabia na ya nin mailay na malinawag a benal. Uway, malinawag a benal i mailay nin. Kagina nia ba pamagambay-ambay ba, ya nin mana, sia ba maaden sekanin sa nabi. Uway, sugun den nu Allahu Ta'ala na. Enggu su isa a gay na, sa taman mambu entu ba i umul nin, na 40 lagun den i umul nin. Na ngin i nanggula, na lu ba sekanin sa takub bantu a Hira. Na lu ba sa takub bantu sa Hira bantu. Na nia natabuan nin nia ba magabi. Magabi sa gay na Isnin. Gay na Isnin, ika-21 sa Ramadan. Ika-21 sa Ramadan. Lu ba sekanin sa takub bantu. Ya nin nia napantag na August 10, August 10, 610. Kanu lagun a 610. Ya nin mana 610. Ha, na kinauget nin entu upama i-minus nengka sa saguna nia 2022. Sekanu i mataw santu. Mbalinganan tanu. Kanu gay nu Isnin, ika-21 sa Ramadan sa magabi, ya nin napantag na sa kuana na ika-10 sa August, lagun a 610, 610, na ya nin umul na 40 lagun, ha? Na 40 lagun, na endu nakasalagun, endu nakanem ulan i umul nin. 40 lagun, na endu nakanem ulan. Endu naka-12 gay. Uway. Mbalinganan tanu. Ngin i umul nin, 40 lagun, na endu nakanem ulan, na endu naka-12 gay. Ya linemabit sa nia ba na si Sheikh Safiur Rahman Al-Mubarakpuri sia kanu kitab nin Ar-Rahiqul Makhtum. Na nauma bantu sekanin u mama. Kinakep u mama bantu. Uway, mama i kinemakep lun. Nia ba si Jibril, su malaikat. Ya nin pidtalu lun na tig nin iqra, batia ka. Na tig nin ma ana biqari. Di aku tig nin makabatia. Na sa maitu pegkakepen nin sa pagilutan nin a benal. Tig nin na dammahu, ghattahu. Uway. Taman sa pimbagelan nin a benal, na bali kapasangan a benal su kuana Muhammad, kagina ika nengka mambu i kagilekan ka. Ka pegkakepen ka na mama nengka sa kuana na di nengka katawan i nan. Na di ka kagilekan besen. Apia upama na makakineg ka sa maklase. Na masiken tidtu i kagilek nengka na ngikin ka sa kinakep ka na kuana tig nin batia ka. Na tig nin di aku makabatia. Taman sa nakatelu nin benal na pelumanan. Batia ka tig nin. Na tig nin di aku makabatia. Enggu su ikatelu den, pegkakepen nin sa maitu malu nin pagilutan. Na entu pan ka pinitasan nin kagina uman nin antu makakep, tig nin batia ka, na tig nin di aku makabatia, pitasan nin manem. Na pelumanan nin manem, tig nin batia ka tig nin, na tig nin di aku makabatia, pitasan nin manem. Uway na mabagel ka pegkakep. Enggu su ikatelu na tig nin batia ka, na tig nin di aku makabatia. Na tig nin, entu pan ba ka binatia nu entu ba malaikat antu, si Jibril, tig nin iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akramul ladhi allama bil qalam. Nan sa suratu upama na nia ba iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Na nia ba i pagan-paganay a sura, nia ba i pagan-paganay a ayatan san sa Qur'an anan a nakatulun. Na kagina ka maitu na tambuan tu pedtalun i su Qur'an Na sia pagan-paganay minebpun i kinatulun nin sa ulan-ulan a Ramadan. Sa magabi, sa kanu gay nu Isnin, sa ika-21 sa ulan-ulan a nia ba Ramadan man sa magabi, ay una tabusa, takub sa upama na Hira sa Makkah, sa ya nin napantagan a lagun na ika-610, ya nin mana 610, atawa ka inarab ta na 16. Na ya umul nu Nabi Muhammad santu ba na 40 lagun, endu naka-6 ulan, endu naka-12. Na sabap kanu entu ba na enggu sekanin kapitasi, taman sa binatia ni Jibril na nakapaguy sekanin. Na nagilekan sa tidtu-tidtu. Na endaw sekanin mimbaun enggu kuana, minuli sa walay. Ka tidtu-tidtu kinemegkel. Endaw i kinauma nin sa walay, u kanu walay nu kaluma nin si Khadijah, na da den padawan-dawan tig nin, zammiluni, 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 daththiruni, ya nin mana tagubi aku nu, tagubi aku nu. Na nia mambu babay nia, matuan makasabut, bala akal, uway, talintid, tinaguban, da bitian biasa ka tinaguban, tinaguban nian. Na enggu su maitu den na enggu masipat nu Khadijah i makamana-mana malu nakadegkan sa kapegkagilek nin antu, na tig nin, ngin nanggula, tig nin, basta tig nin, nagilekan aku tig nin. Masu kuana me probli pegkagilek ku tig nin, ginawa ku tig nin sa me. Sa aden tig nin masu kuana, kuana. Na tig nin di. Ina makasabut, da ka tig nin pangandam. Da ka tig nin kagilek. Katawan i pidtalu nin, nia ba i kadtalu a nia upama na dait a benal, upama na masela benal makua lun. Nia ba inisumpat i Khadijah lun. Sa su ulian nu kinatelen nin sa kinemegkel antu nataguban. Na ulian antu tig nin na naka-relax, na tig nin na nanggula, na pinanudtul nin i kinakap aku tig nin na mama, nia, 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 na upama na gilekan aku benal tig nin na masu kuana di ta katawan tig nin sa, tig nin di, da ka tig nin kuana. Nia ba i pidtalu ni Khadijah, batian tanu. Qala laha, ya pidtalu ni Khadijah lun, tig nin, kagina kuana, tig i kaaway. Qala laha, ya nin pidtalu kani Khadijah besen. Sa ulian nu kinaidsa nin sa kinatana-tana antu ni, di den pegkagilek. Na tig nin, ya Khadijah, Khadijah tig nin, laqad khashitu ala nafsi. Inikagilek ku tig nin, nagilekan aku tig nin, entu ba i katimbang nin. Sa aden tig nin manggula ku tig nin, aden masu kuana problema ku. Na nia ba i pidtalu ni Khadijah tig nin. Qalat, ya pidtalu ni Khadijah tig nin, wallahi la yukhzika Allahu abadan. Innaka latasilur rahim, wa tasduqul hadith, wa tahmilul kalla, wa tuqri'ud dhaif, wa tu'inu ala nawaibil haqq. Nia mana nia? Tig i Khadijah, ya nin katimbang na, inidsapa ni Khadijah, idsapa ku tig nin. Di ka tig nin ilusak u Allahu Ta'ala sa taman sa taman, Muhammad. Di ka nin man tig nin ilusak, enduken? Katawan ka tig nin di ka ilusak u Allahu Ta'ala sa leka. Kagina tig nin na manga gay ba nengka kadsabapan a di ka nin ilusak. Nia ba. Innaka latasilur rahim. Seka tig nin na ya nengka galebek na di nengka taberen i kapamagali nengka. Pagali nengka, na pakaselan nengka sa ginawa. Uway, tabangan nengka i pagali nengka. Uway, di nengka italipenda. Di nengka upama na, ya nin mana, ya katimbang nin latasilur rahim, di nin taberen i kapagalian nin. Ka dikena ya mana na pedtalun bu na latasilur rahim i endu pan umengka katabangan. Ka entu ba i mapia benal panabangi ka, ugaid na di ka tembed. Ka masela benal upama na inisapal. Sia pedtalun na kapedtembed sa kapamagali na, ngin i taw na di nin pananag i pagali nin. Di nin panguntakan. Di nin upama na mapamalisa. Uway, upama na, ya umpo pagukagan nin ka nan ba i pinakapes. Upama na pedtalun na di katebed sa kapagalian antu ba. Ngin i paganay, di ka tig nin ilusak u Allahu Ta'ala, Muhammad, kagina innaka latasilur rahim. Seka tig nin na ya nengka galebek na kuana sa kapamagali. Wa tasduqul hadith, endu benal i kambitiala nengka. Di ka mudtud. Wa tahmilul kall. Ya pan tig nin ped a galebek nengka na manabang ka kanu manga miskinan. Endu su manga malubay a manga taw. Endu su manga yatim, da manga lukes nin. Endu tabangan ka silan sa tamuk a pamikilan lu san. Ngin pan? Tig nin wa tuqri'ud dhaif. Ped pan tig nin na ipulun nengka i ana nengka. Uway, ipulun nengka i ana nengka tig nin. Upama na kurmaten nengka i ana nengka sa jasalipan nengka i ana nengka. Wa tu'inu ala nawaibil haqq. Endu ya pan ped tig nin na tabangan nengka su manga taw sia kanu manggula nilan sa magidsan bun i maug i makasugat sa kanilan endu mapia, na lu ka sa kanilan sia i matabangan nengka. Tembu antu, ya nin katimbelan ba niya, su taw a madakel i kapianan nin. Madakel i makagkapia nin sa kaped nin. Uway. Na itagu nengka sa ginawa i maegen ka pakadipembe niya ba sa makasugat sa leka a mauag. Uway. Ka basta upama na madakel i mapia na taw, taman sa linabit u manga ulama, i da tig nin pakaalaw sa kanu inukul. Ya tabia tig nin na dua, endu pebpantig nin na umengka madakel i mapia na taw. Ngin i pedtalun a inukul? Upama ka dikena ba inukul a manggula sa taw, da den kabelisin. I inukul a upama na kuana, manggula nengka. Na aden pun pakabalaw sa namba inukul ba na ya nin mana, upama nu kapedtangkis, na di makatalus. Ngin i dua, kandua sa Allahu Ta'ala. Kagina kandua na inukul u Allahu Ta'ala bun. Na makadsumbak i kandua, na kandua bun i inukul antu, na kandua bun i pangenin nengka i di pamakatalus, di makatalus. Na maitu bun tig nin su kapianan nu galebek. Madakel i makagkapia na taw sa makatabang nin sa kaped nin. Na itagu nengka sa ginawa i entu ba. Ya nin mana na maegen ka idusa ka u Allahu Ta'ala. Uway, kagina entu ba kapianan nengka ba antu. Na mbalinganan tanu pun. Ngin i pidtalu ni Khadijah, unggun su maitu ba tig nin. Na gilekan aku tig nin sa nanggula ku antu, tig nin, wallahi. Inijawab ni Khadijah. La yukhzika Allahu abadan. Di ka man tig nin idusa ka u Allahu Ta'ala. Di ka supakan. Masuk ka ya pedtalun a yukhzik. Na supakan ka nin sa upama na panggulan ka nin sa di mapia sa ginawa nengka, di ka tig nin. Abadan. Taman sa taman tig nin. Enduken? Ngin i sabap a di ka idusa ka u Allahu Ta'ala sa leka? Di ka upama na pabayan nu Allahu Ta'ala, di ka nin upama na panggulan sa di nengka kalinian. Kagina innaka latasilur rahim. Seka tig nin na mamagali ka. Wa tasduqul hadith, endu benal i kambitiala nengka, di ka embudtud, di ka magakal. Wa tahmilul kall, endu pananggiten nengka su upama na manga problema nu manga miskin a manga taw, endu manga malubay a manga taw, endu manga yatim. Sa tabangan ka silan kagina ped den ba niya a galebek a mapia benal. Na kapanabang sa malubay a taw, kapanabang sa manga miskinan. Sa dikena tamuk bu ka pamikiran. Endu upama na pangeni sa certificate, anggi ka sa certificate. Tabangi ka sa pengin a ukit, ugaid entu den maitu na tamuk, na kagina langun na niya ba galebek u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa da pan manabi. Na niya ba i galebek nin na kapanabang. Endu ngin pan, endu edsagipa ka sa ana nengka. Uway. Endu ngin pan, tabangan nengka su manga taw antu a upama na sia kanu manggula nilan sa mamagidsan i mauag endu mapia. Ngin i katabang nengka sa upama na mauag, na dipenen nengka silan sa di masugat silan na mauag, na amaingka mapia. Na tabangan nengka silan sia sa mapia sa panun i kadisingguma na mapia antu sa kanilan. Sa di nengka tipun silan. Di nengka upama na kuan i mapia nilan antu. Uway. Ka bakin ka upama na takep-takepen. Dikena man sia sakita, ya tapingu tinabangan te, upama na taw anan sa ya nin kinagedam na mapia na makin na unsanan ka tiniknikan ta. Entu ba. Enggu su maitu ba. Na tig i Khadijah, sia ka tig nin. Inenggat nin si kuana, inenggat nin su Nabi Muhammad. Su Muhammad, sa maitu, nabi den sa maitu. Endu nin inenggat, sa taman bu na pidtalu nin i tig nin, panun, ngin i kanggedam nengka sa tig nin. Malu nakatana su upama na Nabi Muhammad. Na ilay lun su kaluma. Su kaluma upama na mapia ba. Uway. Ka da, aden antu upama ka ped bu intu ba na me, endu ngin bes i pinggula nengka. Endu ka bes nan pebuang. Na nan ba, nakasakan ba nan. Entu a da nin na benal taw entu. Ka nasabutan ni kuana antu. Tig nin relax ka tig nin, na tig nin sia ka. Inenggat nin su Muhammad, linimu silan, tig nin limu ta tig nin sa aden bapa nin bedtun sa kuana, si Waraka. Waraka bin Naufal. Waraka bin Naufal. Na nia ba mama, na matua den. Matua den gaid. Ugaid aden experience nin sa kuana, maya ba kangukit-ukitan kagina nia na su nabati ku na naumba sekanin na masu kuana aden na kuana nin sa pedtalun a Kristiano. Upama na timpu nu manga Kristiano kanu paganay su manga, upama manga umat u manga nabi a nangauna. Uway. Na kagina entu ba, upama su Nabi Musa, na aden sabut i Naufal ba nia, Waraka ba nia sa kanu manga kaum i Musa. Ya nin mana aden experience ba. Na enggu su nakauma sia nu, na nia ba na wata na bapa nu Khadijah. Uway, ya nin mana sa maitu panugangan nu Muhammad. Na tig i Khadijah, pinanudtul nin kani kuana Naufal, su wata ni bapa nin tig nin, nia tig nin nanggula ni Muhammad nia tig nin. Pamanudtul ka nan tig nin. Na pinamanudtul i Muhammad i tig nin, ngin tig nin nanggula nengka tig i Waraka. Na tig nin me, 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 me. Na nia manem su pidtalu ni Waraka, pakikinegen tanu. A pidtalu nin sa kani Muhammad. Sa maitu, lu silan sa kanu abai Khadijah, ka entu minenggay antu si Khadijah antu, ka endu nin upama na kapatuntayan ba mambu ngin a nin ben, basi ya nin kiugan antu endu makatana bun a benal su kaluma nin. Ya pidtalu ni Waraqah, wata ni Nawfal, tig nin a ba, "Hadha an-namusu alladhi nazzala Allahu ala Musa. Ya laytani fiha jiz'an. Ya laytani akunu hayyan idh yukhrijuka qaumuka." Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Awa mukhrijiyya hum? Awa mukhrijiyya hum?" Qala, "Na'am. Lam ya'ti rajulun qatt bimithli ma ji'ta bih illa udi, atawa ka illa udiya. Wa in yudrikni yaumuka ansurka nasran aziza." Ngin i mana na entu? Ya nin katimbalan, hadha an-namus. Namba tig nin Waraqah, tig nin kanu Nabi Muhammad. Namba tig nin na si Jibril i namba. Ya mana na namus sia ba si Jibril. Kangu nasabutan nin. Entu ba tig nin, nakauma ba antu sa lekanu si Jibril ba entu, malaikat a si Jibril. Alladhi nazzala ala Musa, nazzala Allahu ala Musa, namba bun ba tig nin su pinatulun nu Allahu Ta'ala kani Musa. Sinugu nu Allahu Ta'ala, namba malaikat ba nan, si Jibril ba nan. Ya laytani fiha jiz'an. Upama u ba tig nin ka katabuan ku pun tig nin i namba timpu. Sa upama u tig nin ka manguda ku pan ba tig nin. Ya nin katimbalan, upama u ba tig nin ka manguda ku bu. Ka ya laytani akunu hayyan. Ngin tig nin i kapian upama bu tig nin ka maaden aku tig nin sa bibiag aku pun. Sa kauma na namba tig nin a kabaungan a nia ba timpu nengka. Kagina ya tig nin manggula sa nia ba, ulian na nia ba, na idh yukhrijuka qaumuk. Bugaun ka na manga taw nengka. Bugaun ka nian. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awa mukhrijiyya hum, ngintu tig nin paliun aku nilan ba san? Qala na'am, ya pidtalu ni Waraqah na tig nin uway. Uway tig nin, paliun ka nilan. Lam ya'ti rajulun qattu bimithli ma ji'ta bih, da den mun tig nin isa pan a mama a nanggula nin i mamba sa nanggula nengka, mamba nanggula nengka nia, pamanudtulen nengka ba nia, illa udi, ya tabia tig nin a ya manggula na ya yalaw nu manga taw nin na panibaban nilan. Uway, guntalan nilan. Uway, entu ba tig nin i manggula, langun na kagkuman pan ba tig nin a mama sa mamba sa tudtulan nengka ba nan, na entu ba tig nin i nggula nu manga taw nin na guntalan nilan. Uway. Wa in yudrikni, umana bu tig nin ka masaut aku tig nin nu timpu nengka, sa katimpuan ku pan i namba tig nin a manggula, na ansuruka nasran mu'azzara, na tabangan ku tig nin seka sa katabang a tidtu-tidtu. Enggu su maitu na nia ba. Ya nin mana na ya katimbalan na kadtalu ni Waraqah nia, wata ni Nawfal, wata nu bapa nu Khadijah, a kaluma nu Nabi Muhammad na, nan entu ni, nan tig nin na si Jibril tig nin. Malaikat i nan. Nia ba namus a nia, ya nin mana sia ba na si Jibril, malakul wahyi. Aden bu mana na namus a nia ped ugaid nia ba i mana nin sia na. Ya nin mana timbang masa maitu a na-explain atawa ka nakapeg i Waraqah intu, entu besen na. Ya nin mana minebpun ba antu su wahyi. Uway. Na bali, ulian na entu den ba, na su Khadijah na naditaya, sekanin i pagan-paganay a naditaya sa kanu Allahu Ta'ala endu su sinugu nin, sa limudep sekanin sa kanu agama Islam, taman sa tidtu-tidtu a sinuporta nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kinasuporta tidtu-tidtu. Enduken, kagina aden tamuk nin, aden bagel nin, kakawasaan sa tidtu-tidtu. Na ya nin katimbalan, na langun-langun na natala nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a mapasang. Mapia klasi na langun a mapasang. Na upama na lu su Khadijah sa upama na tapidan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inipaninindeg nin. Inipaninindeg nin su Muhammad. Na da manga nggula, da nangatala nu Nabi Muhammad a mamakalidu sa ginawa, endu manga mapasang, ya tabia na si Khadijah tig nin relax ka. Da tig nin problema sa nan. Da ka mangandam. Uway, ilay nu ka ya sia kakuasa nia ba na su babay, na nia ba i mapia ba na style nin kagina pembalas-balasan nu Allahu Ta'ala sa tidtu-tidtu. Na upama ka aden maproblema nu kaluma nin antu a mama, na malu nin parilaksan. Di nin pangumbalan sa makamana-mana, makin den upama na matadtag atawa ka galubay i tindeg nin. Ka ya dait na pakabagel i tindeg nin. Na nia ba langun nu nia ba na pinggula ni Khadijah taman sa entu ba, pedtalun tanu sinuporta nin sa tamuk su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinuporta nin sa lawas nin, sinuporta nin sa pamikilan nin, taman sa minamung sa kinanda'wa sa kanu agama Islam sa kaped nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endaw i pedtalun nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, entu ba i penggulan nin. Taman mambu sa ulian antu ba, na sa maitu a mana Nabi tanu antu aya nakatulu na paganay a ayatan, na su اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Na ya manem nakatundug, na nia ba, kinadtalu nu Allahu Ta'ala Suratul Muddathir, tig u Allahu Ta'ala, بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها المدثر، قم فأنذر، وربك فكبر، وثيابك فطهر، والرجز فاهجر، ولا تمنن تستكثر، ولربك فاصبر. Ngin i maana nantu? Tig u Allahu Ta'ala, hay sekanin a pedtaguba. Uway, pedtaguba. Na tindeg ka den, mbangun ka, ka pangindaw ka den. Uway, ndawa ka den. Su Allahu Ta'ala na pakasela ka. Su balegkas nengka na suti ka, masela i manga maana nia. Su maredsik, فاهجر na itagak nengka, ya mana su dusa na kasungkang sa Allahu Ta'ala, ped nu i barahala. ولا تمنن تستكثر. Endaw ka mangangalimuan sa ya nin katanggan, endu ka upama na kanggan mambu, atawa ka endu gadakel i kuana. Pamalimu ka sa limu den. ولربك فاصبر, edsabar ka sa kanu kasuguan nu Allahu Ta'ala, isugu nin sa leka. Na entu den ba. Maitu ba sa bitiala tanu antu a taman sa entu den ba i ginanatan nin, sa maitu mambu naka-40 ragun i umul nu Nabi Muhammad, na taman sa nakatala den silan sa manga mapasang a madakel benal sia ba sa Makkah ba nia, ka entu den ba, tidtu-tidtu kinapakaid sa kanilan, ka madakel anan pinangimatayan sa kanilan su manga sahabat nu Nabi Muhammad na pinaniksa. Taman sa nia ba si Khadijah ba nia na nailay nin i su ngin su paganay antu na shahid sia sa kanu manga babay sia sa kanu agama Islam a ni si Sumayyah, upama na pinangimatayan silan. Taman kanu manga ped pan a madakel benal taman sa ya pan pinggula nu manga kuntra, manga Quraysh, na tinebped nilan su relation sa kanu manga Muslim. Uway sa magidsan bun i sia sa kapaguyag, sia sa kapegkamal, langun nin. Na tinebped nilan ka ya pinggula nu manga kuana di nilan panggan sa kauyagan. Kagina kanilan sa maitu upama na kamal. Na tidtu-tidtu a minggutem, napasangan su manga sahabat ka na makakan silan sa upama na kuana, laun a kayu. Na tembu antu entu den ba mambu i kinasugu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mbakwit su manga ped kanu manga sahabat nin lu sa Habasha, lu sa Habasha mbakwit. Kagina aden u datu, dikena Muslim, ugaid na batug sa upama na katidtu, batug sa di kapanalimbut endu kadtabang kanu manga Muslim, na lu nin ba pinambakwit. Na ped sia ba a nakambakwiten, na su wata nin antu a si Ruqayyah, wata, kaluma ni Uthman. Na nia ba, na entu ba, balinganan tanu, su Khadijah, na entu ba langun na nia ba nangatabu nin, taman sa ya nin pan kinawapat su Khadijah, na magan den mbakwit sa Madinah Munawwarah, 3 ragun i kauma nu kambakwit sa Madinah Munawwarah, entu ba i kinapatay nin, kinawapat nin. Ya pagan-paganay a minatay, kuana na su bapa nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si Abu Talib, a ped bu entu a pedsupport sa lekanin. Ped a pedsupport sa lekanin sa iganat-ganatan pan na pangelung sa lekanin. Da bun pag-Islam. Ugaid na upama na pangelung sa kanu Nabi Muhammad. Na nauna si Abu Talib, ulian antu na nakatundug si Khadijah sa manga 3 ragun su kauma nu kinambakwit sa Madinah. Na langun na nangatabun, nailay ni Khadijah su manga mapasang a natanu kaluma nin kagina ka maitu na ngin i makua sa nia a tudtulan. Ka nia ba i katimbelan a bitiala nia. Na entu ba ya makua sa nia a tudtulan, na su babay, tidtu-tidtu, upama na mapia a babay, na supporten nin si kaluma nin. Na endu upama na supporten nin sa upama ka aden tamuk nin, na abeg u tamuk nin. Abeg u pamikilan nin, abeg u lawas nin, ya nin katimbelan na endaw i taman a magaga nin kagina entu ba i tidtu-tidtu kakua nin kanu pahala. Entu ba i kakua nin sa kanu balas u Allahu Ta'ala, sabap kanu kapedsupport nin sa kanu galebek u pamikilan u kaluma nin antu sa taman bu na amengka su kaluma nin manem a pedtinidtu sia sa kanu agama-agama Islam. Na maitu mambu su upama na mama, ngin pan i ped a makua. Ya nin mana ped sia makua na su babay. Na dikena ya nin mana, ya kailay lu na maya da katagan nin. Uway, ka nia ba maya asal pakaguneb bu sa maya kagina di. Ka ya nin mana na upama na babay nia na aden magaga nin, tidtu-tidtu i kasela na magaga nin. Ha? Anan tu a di pan magaga nu mama. Uway. Na maya ba sa nia ba bitiala. Uway. Na madakel i maya, madakel i manga babay amengka ilen nengka na tidtu-tidtu i nagaga nin sia sa kinandawa. Uway, tidtu-tidtu i nagaga nin sia sa upama na sia sa kinanjihad. Na aden sa kanu manga babay upama na nangapalian. Na si Khadijah nia ustu da makambunua sa pairing lain, ugaid na minjihad sa tidtu-tidtu sa Pedtagapedan nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ika ngin i tamuk nin antu maitu i kakawasa nin na upama na babay na sia nin upama na inibped i timbang nin atawa ka ginastu sa kanu kinasupport sa kanu kaluma nin. Na maitu ba, nia ba babay a nia na tembu antu di makatindeg i upama na dunia nia sa mapia u di kena makakumplitu su mama endu su babay. Na entu ba di itagu sa ginawa nu babay. Ya den antu na tig nin da bun kagaga ku san. Uway da laki san a kuana di. Mas sabenal i upama na magaga nin. Na sa taman muna, maitu mambu su mama, na di nin itagu sa ginawa i upama na kuana, su babay na da alaga nin. Kapakakumplitu ay, manga pagali ku manga Bangsamoro, uman i isa na aden kagaga nin. Taman sa aden pan midtalu sa kanu manga ulama tanu bun. Ulama tanu sia sa Bangsamoro nia. Sa ya ustu na di ku kalipatanan sa tig nin tinimbel nin. Ya man tig nin tidtu-tidtu a ped tig nin na kagaga na babay nia di tanu tig nin magaga na langu-langun na naunutan sia sa dunia nia. Na ya mimbatalu na babay. Uway. Entain san i matun ka leader sia sa dunia? Iganat nengka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di kena ya nin ina babay. Uway. Ya nin ina babay. Ka di makagaga mbatya i mama sa sekanin i kuana. Na kagina ka maitu, na entu manga pagali ku manga Bangsamoro na ngin i nanggula, entu ba pembalinganan tanu, ya kinapatay nu upama na Khadijah, na telu lagun su, uway, kauma nu kinambakwit sa Madinah. Na entu ba i kinapatay nin, taman sa nangatabuan nin su kinapamakaid sa kanu manga sahabat antu, langu-langun a mbalangan na klasi na upama na kinapakaid. Sa maitu ba sa pembalinganan ku ba nia pedtalun ku antu sa kanu, taman sa hinisar pan sia. Ya pedtalun a hinisar, na upama na linibet, sa di upama na papegapasangan. Uway. Di manga pembilanggun silan, sa langun na kinapakaid sa kanilan. Uway. Sia sa economics, sia sa kapaguyaga, sia sa manga kapegkamal, na di papegkamalan. Siniksa ba, na ya nin kinauget ba entu na timbang a upama na nakanem ulan. Na da ben na aden a upama na migkalubay su tindeg u Nabi Muhammad, maitu bun su Khadijah. Na taman sa tembu antu mambu, ya nadtalu pidtalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia kanu hadis nin i tig nin su surga tig nin na khairu nisa'iha Maryam. Ya tig nin pinakamapia benal kanu manga babay tig nin, manga babay nu surga. Ya tig nin pinakamapia kanu manga babay nu surga na si Maryam a wata ni Imran. Na maitu bun, ped bun kanu pinakamapia sa kanu manga babay nu surga na si Khadijah bint Khuwailid. Na maitu pan su manga ped a manga babay, ugaid di bun manga mayu penginay kagina nia na manga sahabat i nia, manga sahabiyat. Kagina masu nambitiala tanu, ya di kapegkalepeng sa kanu galebek u manga sahabat. Magidsan bun i babay mama sa kanilan. Na kagina lu sa kanu kapianan u kinadagapedan nilan kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Entu ba i di antu kalepeng. Uway. Natapan ka aden bun, di bun silan malepeng sia kanu manga galebek. Ugaid entu ba i linabit u manga ulama na lu ba silan di malepeng sa. U malepeng silan sia sa ped a galebek, ka lu ba di silan malepeng. Tig nin a ya nin inarab na fadlu suhbah. Su kapianan u kinasahabat, ya nin mana kinadagapedan lun. Ika ngin mambu entu na dagapedan na pinakamapia sa langun kanu langun pinamaluy. Pinakamapulun sa langun kanu langun pinamedsugu. Na sa etapa na timpu nilan antu mapasang a benal. Kanu entu ba a timpu. Silan i pagan-paganay upama na nakapananggit sa agama-agama sia, nakapasapen sia sa lekitanu. Ugaid a sekitanu, uway. Na insha Allah ta'ala na pakatundug tanu mambu sa kanilan sia sa kanu kapianan entu ba, kagina ka maitu na nia ba i muntus a nakua tanu sia sa manga nia muhadara tanu nia, na su babay na tidtu-tidtu besen i kasela na sanga nin endu kagaga nin sia sa agama-agama Islam a nia, ka maitu ba sa kani Khadijah antu a, ya nin mana na masela a nakasupport kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa tamuk, pamikilan, akal, langun, kinaparelax, langun na kapamikil. Na upama na maitu mambu, alhamdulillah, na madakel i babay. Upama na maya ba mambu i ukit nin. Na alhamdulillah, pamasan nu Allahu Ta'ala, madakel mambu i babay pedtugatuk i utek a kaluma nin a mama. Uway. Pedtugatuk. Ka endu i kinauma nu mama lu sa kanu kuana, walay, na naugat a benal sa maitu sa kinandawa. Upama bu. Tabia makasapulu tabia. U di kinapaninindeg, na nadsang sa kuden, na endu namubu sa ig, madakel sa nabitiala, na benal tidtu makadtugatuk sa ulu. Na masiken ba entu upama, malu ba entu, malegen ba entu mana babay sa upama na, malu me, ikabetu me, upama na me babay a saliha. Na kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro, na apia sia tanu ba ya importante na nakua tanu su tudtulan, makempet i kinambitiala tanu sa kanu tudtulan nu ikaisa kanu manga ina tanu, ina nu manga mu'min. Nia ba i paganay a kaluma nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mana si Khadijah, wata ni Khuwailid, nia ba i ngala na ama si Khuwailid radhiyallahu anha, a nasuatan nu Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu, na sia sa kanu kabaluman tanu, sa ilen tanu lun u ngintu ya tanu makatundug na magan tu, na su ped bun kanu manga sahabiyat, maitu bun sahabiyah a babay, na mapakay tundugan tanu bun, angatan tanu sa namagan tu. Sia bu taman, pamalasan kanu nu Allahu Ta'ala manga pagali ku manga Bangsamoro, babay mama, sa kanu kapedtinggapasu, sa kanu kapagilay nu sa kanu nia ba a live tanu. Papalumanan ku, ipendua ku sa kanu sa Allahu Ta'ala, sa pamalasan kanu nu Allahu Ta'ala, taliman nu Allahu Ta'ala sa lekitanu su manga galebek tanu, sa taman bu na di tanu lipatanan i masiken sa maya su ulan nu Ramadan. Labi sa ulan bu sa paidu a benal. Na mauma den, pangeni-ngenin tanu sa Allahu Ta'ala i ipasampay nin sa lekitanu. Ipasampay nu Allahu Ta'ala sa kanu manga umul tanu i nia ba ulan nu Ramadan a nia, masla sa kanu sekitanu a manga Muslim. Na ya nin sia sa pedsukulan ku na su manga suled ku a manga babay, pedtanding sa kanu organization na United Women. Sia bu taman, wa shukran lakum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.